Organizasaun Internasionál ba Migrasaun, IOM, no UNICEF, servisu hamutuk ho Ministériu Interiór, hala'o peskiza ho tema jerál Avalia vulnerabilidade no reziliénsia iha komunidade fronteira Timor-Leste, liuhusi aprosimasaun seguransa umana iha kontestu COVID-19. Serimónia abertura ne'e realiza iha salaun Asosiasaun HAK, Farol, Dili, kuarta-feira, loron 6 fulan Dezembru tinan ne'e. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, João Soares Martins hatete, ohin sira abertura kona-ba konsultasaun rezultadu peskiza ne'ebé Sentru Estudu ba Pás no Konflitu UNTL halo hamutuk ho IOM no UNICEF, hodi haree vulnerabilidade sira iha fronteira Maliana, Covalima no RAEOA. Prontu, ohin ita halo abertura ba konsultasaun ba rezultadu peskiza ne'ebé maka Sentru Estudu da Paz e Conflito, UNTL nian halo hamutuk ho IOM no mós UNICEF. Quer dizer, peskizadór sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, husi Sentru Estudu Paz e Conflito, finansia husi IOM ho UNICEF. Sira halo peskiza atu haree kona-ba vulnerabilidade komunidade sira iha áreas fronteiras, ne'ebé sira halo iha Oekusi, halo iha Covalima, halo iha. I rezultadu peskiza ne'e foin rezultadu preliminár, relatóriu kompletu ekipa sei aprezentasaun iha tempu tuirmai. Só ohin atu aprezenta ninia policy brief kona-ba rezultadu xave ou main findings, key findings ne'ebé maka mai husi peskiza ne'e, ke anota inseguransa iha áreas lubuk ida, iha inseguransa de edukasaun, inseguransa iha área, inseguransa ai-han, food insecurity, inseguransa ambiente, inseguransa polítika, inseguransa gender. Entaun, sira mós anota komunidade nia reziliénsia, oinsá sira enfrenta situasaun ne'e, sira hanesan inseguransa ne'e, maneira saida mak komunidade sira bele responde, bele responde ba situasaun sira inseguransa ne'e. Entaun, rezultadu ne'e di'ak tebetebes, sei bele hato'o rekomendasoens ba governu, no mós ba parseirus dezenvolvimentu sira, sosiedade sivíl, no mós komunidade akadémika sira, para atu bele hatene kle'an liután fatores sira ne'ebé mak sai abut ba inseguransa sira ne'ebé ohin ha'u temi. Entaun, ba oin, ita sei presiza halo tan peskiza, mas, no entantu, husi rezultadu preliminár ne'e hatudu kestoens importantes lubuk ida, ne'ebé mak ita hotu, komponente hotu nasaun ne'e tenke tau atensaun, atu nune'e ita bele melhoria ita-nia atendimentu ka ita-nia prestasaun de servisu, no mós partisipasaun komunidade iha áreas fronteiras nian ba dezenvolvimentu em geral. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.